CM Kache Rongpipi Rongagora along humri damsi ason ason kachingthur amo kachechak tekang. Hamren Protection Range ahin pen Mulaber adung Skap along thengpi kanghu agari kenep. Bithung Rengthama alongri arlo along HS pen HSSLC ke-un atum aphan karcho. Birta kelang bangphu bangphi do-an aphan setame neli Sami Juli Beypi ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora havar arat atum prekjam akemang ason kapachunpiji aphan EM Kache Rongpipi kahumri dam ahut lamchak chipi tekang. Kedamtang Phaikuni niphai 19 arni EM Kache Rongpipi pen Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongagora havar kachehumri dam ahut Tin Ronghang arong arat aphan chetongdamsi hadak akesung keduk aphuthak chethan chemun padopon. Lapuson apor ahut hadak arong arat atum Kache Rongpipi aphan panongsi rong arlo akesung mate tovar me lang kapathu aklam lapen Rongker karkli ahem heihui nangpipon nangji pusi pinpur alo pen kachiningri padodunlo. Rong arat atum kachiningri ateng pen prapjin pen kapachunpiji aphan EM Kache Rongpipi lamchak chipiponsi prekjam kachingthur amo kedengji aphuthak lapen anparta halapu kai pani alangroi parai krongphli kedo arat atum aphan tame kedam kevang kesung pen kapejokji aphan lakh 19 atangka pen kaselampon adolong setame EM Kache Rongpipi arideng pen ingpupilo. Halapu ningkan isi a-oso aphan lang keso kero pen ari abang along amek kedo-et a-oso aphan ta langdam charisi kenangsot dovai daru kenamji aphan tangka kerap pi tekanglo. EM Kache Rongpipi pen Rongagora havar kahumri dam ahut BJP asong along klembangphu bangphi atum pen danglok Duar Amla pen Lipson Bey tame chetongdunsi ardi pidun. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Hamren Protection Ranger Sikari Inghi pen jalinsi Assam Meghalaya ahoi along kedo Mulaber adung Skap along thengpi kanghuver agari kenepdun. West Karbi Anglong, Assam pen Meghalaya ahoi kedai mate Amreng MAC constituency kaparlo Mulaber adung Skap angnam along Meghalaya ahin pen joijoi thengpi inghusi penang ana ingnam paruponlo. Halapu ingnam raikom asaikhi atum penta jo parni keton kelang padodunlo. Bonta angkang kethe-o ajok kelang pachetang un-edetlo. Laso ajok thengpi kanghu atum ta abarsai cho-en pen penang ana ingnam paruponlo. Lapuson apor ahut Hamren DFO ahukum kapeso ateng pen Protection Ranger Sikari Inghi japhon linsi kiri kakhuruk asai kedeng kapasik ahut kedamtang niphai 20 aningve porphai 7 ra minute 15 apor ahut thengpi kanghuver ML 048886 truck agari kanghu athengpi pen nepdun longchek. Laso ahut akanghu atum akangting abarsai cho-en pen gari che-o tekangsi katdun. Kenepdun longchek thengpi pen agari Hamren Forest IB along vandet. Lapen hithi anam sika 70,000 pen longji pusi Protection Ranger Sikari Inghi pen pachinipon. Abangke lake Assam Meghalaya border lo, hadak Skap adim do Mulaber adung. Hadak si nelitum la S4V agari number ML 048886, lapen la thengpi abangke macrisal lapen pine si do, lapen market value la 70,000 la-an doi. Agari abangke nelitum non dak vandetlo, lapen la seizure list ateng pen ahormu mukha seize po. Ampe laso ateng pen nelitum offence report semarpo, ampe song report song nelitum semar. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bithung Rengthama Youth Forum atum pen chepatirpiponsi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni Tumpreng Mai ahongjai along HS pen HSSLC asatlang ke-undun atum an aphan karcho amei padopon. Bithung Rengthama Youth Forum amaiphu Provenson Bey pen kacharipon bangso karcho amei along alohi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang kachetongdun along Mirjeng Kro, George Timung, Tinku Ingti Kathar, rat asai klembangphu Augustine Kramsa pen danglok, Rukasen College Assistant Professor Dr. Harvey Ingti Katharpi atum chetongdun. Bangso ahut pen CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen kechengsi HS lapen HSSLC asatlang ke-undun atum aphan archoponsi nong-e pajirpon. Lo kacharli alote anat ansose kangthurponji aphan neli pen tame kaiketa nangcherap chetudunji. Lapen lo kecharlibom atum aphan an setame methang kabor-ipon abangke akenangsot pusi mei along kachetongdun alohi sarpo CEM Doctor Ronghang asangho pen ningjepon. Assam government pen pangdakdeko je free and compulsory education. Laso aphuthak je anuttin ta student tame, keduk keplang tame, je lo kacharli avarsai long nangji. Laso ateng pensi Assam along BJP government nangdet pen aphi free admission lo government college kedo-an, government school kedo-an ke free, uniform pen chenglo, books pen chenglo, admission ta matric, higher secondary lapen ke BA ta kejoi pensi government college, government school an ke, government higher secondary school ke akejoi pensi pipon lo. Laso aphrang ke neli ka Bithung Rengthama constituency along non ason dictionary akejoi neli pidunpo. Lapen alangtum aphan admission, matric pen college kedunji aphan admission, higher secondary atum aphan admission, lapen BA first semester, second semester atum aphan a-form fill up pen chenglo, admission tame neli jongjong ahin pensi pidunbomlo kadokave ta. Thengpi arong tame angkur le jongsi chesaklong pame lote arvo athe arong tame senji pu pen pangbardamsi nanglitum ta lo kacharli akrong anat le kachepathek pen mo emethang khei aphan ale kapadoponji aphan lapen methang aphan ta kemesenji aphan bor-ivek nangji pusi Doctor Harvey Ingti Katharpi pen tame mei along kacharli ariso ejang atum athengno pachinidun. Di, ni personal, ni experience lo lake, je financially strong le, nangtum monit kachemanji kali, ba financially weak le, kiuji la kali. Ni ta jodi hala sampai sungse, antong robri ko asonte, ini monit chemanji, ini monit chemanji. Di, sila, coba tu piko. Work, work and work. Karon laso arta, akimi nai arta ta lain, akimi nai arta ta lain lo. La 5 to 7 years. High secondary first year, second year, degree, intern thom, master degree. Ba coaching hai kan body. Aro, isoro mo, master ke, jodi nangtum, teaching profession jodi luchi pulote, ana master pangkeng tu. Karon kale teaching profession pangkala master pangke, baki ke graduate ana maximum. Lasi nangtum la 5 to 7 years jodi nangtum cherang pakka pulote, nangtum nangkai nangtum ingin mon kasi dolong posita la ningkan proxy ningkan lagi jodi nangtum kachoplang holo pulote lake, nangkai nangtum kisu bola. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Bithung Rengthama constituency arlo Tumpreng Forest IB along kedamtang Phaikuni niphai 21 adap porphai 11 malom pen MS Ecolution of Karbi Anglong abutung atum pen theng ame pen han an kachotunbom arat atum aphan longthu keme keron asai kedengpon. MS Ecolution of Karbi Anglong a project manager Harbamon Ingti pen supervisor manager Manob Terang atum pen chepatirpiponsi Bithung Rengthama alongri arlo along MS Ecolution of Karbi Anglong atum pen theng ame pen han an kachotun arat atum aphan longthu keronpon asai kedengpon. Bangso longthu keron amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Bangso longthu keronpon amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamthe kejaipon ke ilitum akopai kemelo. Athe bangso longthu pen han an kachotun kachodang akejoi do. Lapen akesarsar atum ke longthu alongsi sa kachodang pen, kachotun kachodang pen kecho aning kachepangsam atum dolang. Lasi bangso longthu MS Ecolution of Karbi Anglong atum aphan lapuson asai nangkedengpon thek apot kachoro pajirponsi CEM Ronghang arideng pen longthu keron pangchengpon. Sensi hoi pen athe MS Ecolution Karbi Ecolution laso NGO neli sila atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pensi NOC kipi. Neli jirpo lo aphrang aphrang mi. EM Ratan Engti akehai neliphan batai batai laso nangpulo NOC nangpitha Karbi Anglong Autonomous Council pen, athe keduk kelak arat atum aphan kerap pen chenglok. Mohet alangli project manager kehai waidak karsa pen thanlo. Lason thot alam ke neli ko repeat dundelo. Je ilitum keduk lo atum theng pen han nangkachotun lahai emek kaheno pen chenglok. Akaprek kaprek akeso lahai pen kachepejokji aphan non abang ke MS Karbi Coalition ahin pen alangtum keduk arat atum aphan lason alar sai kepipon. Lake ning arong meme. Lasi labang alangtum aphan choro de une. Halapu MS Coalition of Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong Live aphan nangkapachinidun ke, nelitum pen labangso alongthu keronpon kadokave don 200 ahemtun aphan ronponpo. Lapen anparta bangso alongthu me kachothor pen ale do. Athe theng kecho jum muchot. Lapen me amehi setame jum muchot. Lasi nelitum bangso alongthu keronpon an atum aphanta seki pipon thuji pusi Karbi Anglong Live aphan nangpachinidunlo. Nangli men than isi ma? Lasi neli men ke Harbamon Ingti. Neli kedo kethe arong ke lake Chokihola. Acha, pini nanglitum dak don ko-an ahemtun atum si labangso alongthu keronponpo? Pini amat ke list kelong teng bre don 200 aphan. Don 200 aphan. Pini first inaugural lo. Inaugurate, komat abang pensi inaugurate ponlo? Inaugurate pini ilitum asar kachinghon Doctor Tuliram Ronghang si chief guest ke. Acha. Nangtum labangso asai kedengpon do-olo ma alongri kaprek kaprek along ta? Asai kedengpon ilitum la East Karbi Anglong na ke hula Dina Bondhu pu. Dina Bondhu pu isi abang pangchengponlo. Lapen non la Konikoa pen Queen Stoke tame keronpon. Chief guest pensi pangchengpon. Tangte nanglitum ahin kopine seke kipiponji lapuson akemang do ma pini? Ilitum akemang ke lapu helo je ilitum dak Karbi Anglong tame monit aphai nang-ongbomlo pen ilitum ani apai atum tame theng kiri kasiksak do. Laso ajoine si nelitum mathaponlo je kosonsi laso stove ron pen theng chopakom ma. Laso kemang lo. Aman. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Congress rat chari asong puthot jakong kepavangthuji aphan pura non malom dode sangse pen KADCC amaiphu anparta HAD Minister barim Khorsing Ingti kabor-iponbom asonsi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni lethot ta palongni adim Congress asong along kedengpon amei kepadoponthu. Kedamtang Phaikuni niphai 21 arni Mondol Congress Committee asai hem along Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu anparta abarim HAD Minister Khorsing Ingti arideng pen abarim KMCC amaiphu Mensing Taro aphan puthot Congress along dengponthusi Congress along chepa-okponthu. Kedamtang penang an aningkan angbong alangli asap akatora kedokok ajok Congress asong pen kachepahelo dokoklo. Bonta alangli Congress rat chari asong aphan katengni un-e lapen Congress asong aphan kachinghon kedokok ajok puthot Congress along asai keklem kedamthuji aphan mangponthusi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni KADCC amaiphu arideng pen Congress asong along vangthulo pusi thanpon. Sidul ke sidul itu bilo mati. Hala thursi. Ako itu kali, itu bhangkala pohelo সংযুক্ত উত্তৰ কাছাৰ আৰু মিকিৰ পাহাৰ, সংযুক্ত খাচীয়া জয়ন্তীয়া আৰু এইটো এই বিচাই খাচী জয়ন্তীয়া সেইটো জয়ন্তীয়া লো। জয়ন্তীয়া। খাচী এণ্ড জয়ন্তীয়া লো। Council pilo. Garo Hills Council pilo. Bangso amei along BJP asong pen don 14, APHLC lapen ASDC atum amethang methang rat chari asong along pen che-osi Congress along kevang atum aphan KADCC amaiphu ahin pensi dengponlo. Kachingbedun atum lake Bagpani polling station left wing pen don 9 lapen Inglong Sabor polling station left wing pen don 5 atum Congress along chepa-okdunlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang 1971 aningkan ahem kekim kerangpon Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship penang 2021 aningkan an abangke ningkan 50 arta nangchoksi kedamtang Phaikuni niphai 21 arni Sertalin arni pamanpon. Labangso Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship Sertalin arni katalon pon ajai mek ateng pen PHABF amaiphu Biren Ingti pensi kedo karcho amei japonlo. Kejapon bangso ahut phokep aningkan ke isi bivek non lapen kejok pachethang non. Laso aningkan ke Jubilee lo pu Levi angdengpi 25 angdengso 10 Bible angdeng along pen langponsi NKBA Executive Secretary Reverend Benting Teron ahin pensi Arnam alamthe thanponlo. Bangso ahut kachophapon alohi aman pen MAC Pabitra Rongpi kachetongdun along Reverend Khoiso Ronghang, rat asai klembang James Phangcho, Deopani College Principal Boson Rongphar pen danglok NKBA along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Sitame, athema nelitum la Panjan Hirhiri area along kosonsi nelitum kadokave keklem ponlong sitame lake alam lo. Laso aphrangsi nelitum men chethanpo lake Mrs. Malai Terangpi, lapen nemondoli ke Larsing Tisang lapensi nemondoli lo. Lasi nelitum klembang pen lapen dorap pensi kadokave sitame laso program sitame pachun ponlo lapen nelitum ponlo. Lasi neli sitame arpu ke-en ke area along ke sitame area along arpu ke-en ke, president mane 2016 pensi neli arpu ke-en. Lasi pini arni an sitame keklem ponlong sitame, Arnam aphan sitame parpiklo. Pini bangso along klam along kedam kevang aphan tovar me parpik. Seta prapjin pen kaselam ponji aphan dengpon-etlo. Lapen PHABF asai hem paisong avelang. La setame neli kaselam ponji aphan bor-iponpo pusi MAC Pabitra Rongpi ahin pen lamthe chechak tekang. Chokihola pen Sanjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini anap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni keme.